sgoile. An cuala sibh mu dheidhinn Greta Thunberg? Chuala mi beagan mu dheidhinn. Nighean òg, ach abair gu bheil i air rudan mìorbhaileach a dhèanamh. Tha i a' sealltainn dhuinn gu bheil sinn uile a' dèanamh beagan diofar. Tha sinne na coimhead cuideachail, daoine a' feuchainn ri daoine a... An e sibh a' dol a Thìr Cailear? Tha. Tha, bidh sin math. Emma, thig dhan Chailear. Dìreach gus an till, Mamaidh. Seall an sgudal! Ò, gu sealladh orm! Sinne na coimhead cuideachail, daoine a' sàbhaladh an t-saoghail. Seall cho àlainn 's a tha seo. Sgudal! Carson do dh'fhàg daoine sgudal an seo? Tha e cho àlainn. A bheil cuimhne agad nuair a thachair rud draghail sin leis an iuchair agus na sìthichean? Ò, tha. Sin. Hey, hey, psst, hey, cìc an seo. Seall! Tha seo nas miosa na saoghal plastic. Ò, bhò, tha mi stuck, seo. Trì tunnaichean de sgudal a' dol a-null thairis a h-uile mionaid, cuimhnich. Chan eil mi airson a dhol a-null thairis an saoghal plastic. Bidh sin sgriosail. Sgriosail. Phew, tha sinn air ais san t-saoghal bhòidheach againn fhèin a-rithist. Ò, seall, tha fhathast sgudal ann. Dè an diofar as urrainn dhomh còig caraidean a dhèanamh? Ach sinne na coimhead cuideachail, ge-tà. Dè an diofar as urrainn dhomh sinne a dhèanamh? Stad. Na bi a' smaointinn mar sin. Seall air Greta Thunberg agus na rudan mìorbhaileach a tha ise air a dhèanamh. Ged a tha i òg, tha i air tòrr rudan a dhèanamh airson an àrainneachd a ghlèidheadh. 'S urrainn dhuinn uile a dhèanamh diofar. Julie. Cuideachadh. Faodaidh. Mise, a bhith snog. Faodaidh.